guys, nangaligo sa dagat. Itong init dito sa bahay. Karimi. Okay, langoy. Adto layo, langoy dito. Biar aku terus landang. Init mas bahay guys, morning ani ami diri akaron sa dagat. Kay hangin diri dagat lami tambay-tambay. Sa dihang wa pud mi nagdugay guys, nanguli pud mi kay napukoy lakaw nga na nga hapon. Ora to guys, daghang salamat. That's all and I thank you.